Khabangni takukte bukhukchong norok nai tongo khakchangmani khorang hage phaidi tini जों kaisa chikonsa biduni bisingtwi जों swrunglayano bwkhnai phurmani no bahaike kosom khlainai o tips no twiwi hage bwkhnai phurmani to जों tabuknogo kwbang mano baksa charayo phuro kheba boyes bangkhatingkai chakra sakhtai chakra jek wngkhatingkai to phuro no phuro hake a bwkhnai phurmani no twiwi जों swrunglayano tai salayano aboni bagwi puilan simi paithak jora nai tongdi kok kebo hai bwkhnai phurkani hingkangkai जों tabuk kwbang mano bazarogo जों phalnog rokni simi bwkhnai somnani bagwi जों kwbang ma thok tai bithi rok phullaio kheba ang tini norokno sana naimanikhai bwkhnai kuphur no जों jesakmano जों swnamdi abo hamya abo जों rong ribo kolop khlaibo tai thok phulibo abo bwkhnai kuphur abo srapchani bagwisi wngnai aboni bagwi जों kaisa lama tongo जों bwkhnai जों jephuru chrai sekang bwkhnai phurkati hingkangkai puila tongsa tongso phurpurni simino जों bwkhnai no kahamkai dis khlaiwi kher khlaiwi जों aphurni simi bwkhnai no somriwi naraknani tai je kosom no somya khlai naraknani phurya khlai naraknani abo se जों wansuknani nangnai jeta phurwi thangka abo tei somphia o kokno kaisa norok muiton narakdi abo rong bai जों thok bai jekunu kaisa bithi bai khlai जों somri mano pheba abo srapsani bagwi hima haise wngnai abo haina hai ulokhe chak satai haina hai phurpirwi thango aboni bagwi जों kaisa video nailiyano je chrai sekango je jara bokhorok bwkhnai phurwi phaika bwkhnai phurna chengkha borok bahaike o bwkhnai phurmani yakni yoknai abono twiwi hage kok kwbang salayawi phaidi जों nailinai norok oro kaisa bwlai nukha oro mangpilio naidi o bwlai wngkha mo karipata hino karipata bwlai obo chaibo mano tai iko norok kaham kai sinani bagwi bini bwthai bo naidi omo karipata ni bwthai bwsap o bahaike thaio obono जों niramik songpor rogo bo जों mo bwlai no chao tai baja chao o bwlai kothok o bwlai जों bolongo manmani toki seleng buphangni bwlai ni bahai hayengo kisa sen kaham no hake o bwlai no जों tama khlainai nerkarani thok bai khlaiwi जों moni जों bwkhnai kosom no kahamke tai phurya khe naraknani bagwi जों bithi snambui mano o bwlai wngkha o bwlai ni bumung karipata o belai kheno kaham bwkhnai ni bagwi norok muiton narakdi hake obono जों tama khlainai nerkarani thok bai जों moni bwkhnai ni thok bithi snampuro जों salbrum brum phulnani bagwi जों kisa hati barsasuk phulmannani jatkhai snambui narakmankhe teibo hamkugo karon khe salbrum brum snambui phulnani hingkangkai abo bejal tongo aboni bagwi no hati barsa ek mas rok phulnani sudano जों snambui narakmano mungsa wngya bo sumbui thangya bahaike ma snamnai जों romdi 50 ml nerkarani thok jekunu company nerkarani thok o जों mo bwlai no abo hai bwlai kholwi omo haike bwlai kholwi bwlai mochomsa bwlai kusu kwbang khlaiwi bwlai mochomsa bono togwi nerkarani thok bai khlaiwi muthungkha hingkangkai thok no जों kariwi kwchang rinai mani ulo abono जों sakiwi o bwlai no sakiwi nerkarani thok no जों naragwi rinai hake abo salbrum brum no जों sarigo thunani sekang
बोखनाय yok kaham kai yapang khuriui जों kaham kai thok fulnai bokhrogo fulka dingkangkai taini dino जों shampoo khlaiyi bokhrok suikhip katingkai chini bokhnaय bo jilarinai tai belai kosom wngnai kaham wngnai jeta bokhnaय kosom abo taibo sombui phainai tai jeta kwtal bokhnaय asai thani bo mo chubao kwtal bokhnaय asayo kwtal bokhnaय asai katengkaibo botei furia obo haike tongrongnai phiaba jeta kufur abo bo kisa kisa saksru ongoi somnai phiaba abo somsugui thangya jeta furka abo tai kifili phaiya jeta kosom tongnai bo tai furglak mo sob সময় use khlai tongkhadi kai saptao salni saltam phano use khai mano eba daily phano use khai mano oboni kuno side effect rei hake tini baga singno kha khlai norok o chikon sa video ni bisingtui kaham idea man khana hake norok o video no bahai ungjak kha chaja khaden kai norok share khlai di tei o channel no subscribe khlai ridi buskango taibo abo hai video rok jeng snam kari kai jotni slai sekang nai manani bagi hake paithak jora nai tongmani bagi belai belai keno hambai।